Croeso ar is yma. Heddi ni'n mynd i wneud 4 anifail byddwch chi'n dueddol o weld yn yr ardd, felly rhain fwy na'i gilydd. Ni'n mynd i fod yn creu llwynog, gwenynen, aderyn a draenog i orffen. Felly, newn ni ddechrau ar y top fan hyn gyda'r llwynog gyntaf. Felly, beth sydd eisiau nhw ni yw'r glistiau. Newn ni ddod am mas, cyn dod nôl am mewn. Wedyn, ni'n mynd i fynd o draws i gefn yna. A ni'n cael cynffon hyfryd fan'na. Allwch chi wneud patrwm zigzag fyna os hoffech chi wedyn. Ni'n mynd i ddod lawr y blaen nesaf i gael y bawen yma ar goes. A wedyn mynd i fod o draws y cefn, nôl ymlaen ar gyfer y goes ôl. Wedyn, ni'n mynd i fynd i cael y coesau yna yn y cefn sydd felly ddim mor amlwg mewn. So dyna'n mwy na lai yn llwynog ni o ran siap. O ran y llythrennau, ni'n mynd i ddod lawr o'r glist a draw i wneud yn ôl cyntaf ni. Wedyn, ni'n mynd i fynd lawr i wneud yr ôl arall, i wneud y yll. 2 linell yn mynd fyny, a'r triongl yn y canol ar gyfer yr w, llw. Nesaf ni'n mynd i fynd am yr y. Felly ni'n mynd i wneud rhywbeth fel yna, dylan o'r goes, a wedyn yn dod ar draws. Dyna'n y ni. Yn ddigarwydd, lan i hanner ffordd. Dydy llwyn. Nesaf, ni'n mynd i gael yn o ni. Fyna, ac i orffen, dwi'n mynd i ddod o'r cynffon fan hyn, draw, lawr, a nôl. Felly mae gyda ni ein llwynog. Yn amlwg, gallwch chi alw'n cadno, dibynnu ble chi, yng Nghymru. Ond mwy na lai dyna ni, unwaith byddwch chi'n lliwio fe mewn, unwaith eto byddwch chi'n edrych fwy fel cadno, neu fwy fel llwynog. Yr un nesaf dwi'n gwneud, bach yn haws, yw'r gwenynen. Felly tro hyn, ni'n mynd i ddechrau bant trwy wneud rhywbeth sy'n siap wy. Ar y diwedd, newn ni ychwanegu'n pigyn bach ni mewn. Ar y denydd. A wedyn ambell i goes ar y gwaelod. Ia, lle rhoi bach o lenell yna. Reit dan, nesaf, ni'n mynd i rannu fe mewn i 5. Felly ni'n mynd i fynd 1, 2, 3, 4. So 1, 2, 3, 4, 5. So 4 llinell, 5 bocs. Rythyn yn gyntaf yw G, i wneud gwenynen, so G. W nesaf. So 2 linell yn dod lan a triongl ar y gwaelod. E. 2 linell yn mynd o draws i'r dde. Gwylwch bod nhw ddim yn mynd reit o draws y bocs. Neu byddwch chi wedi colli eich llythyren chi. Yn nesaf. Lan a lawr. Ti hanner ffordd. Gwen. A wedyn, y bocs ola. Ni'n mynd i rannu hon mewn i 3 gyda, a wedyn y bocs gwaelod torri fan hanner. So y ar y top. Y. Yn. So mae dyn ni gwenyn, a wedyn e, a wedyn yn. So gwenynen. Byddwch chi'n lliwio
y pigyn a mewn yn ddi ar y diwedd. Okay? Os ych chi'n defnyddio pen D i wneud y llunellau, gallwch chi ddefnyddio eich pensiliau lliw D chi wedyn i liwio y ddwy streip na mewn, a wneith y llunellau yma gyda'r pen D dal sefyll mas yn eitha da. Okay? Dwi'n linell bach fel i wneud edrych bach mwy fel aderydd. Reit, nesaf, newn ni wneud aderyn. Felly wneud aderyn, rownd fel yna, a nôl y top. Okay? So dyma i gynffonnau ochr yma mae'r pen. Okay? Pig ar ochr chwith. A gallwch chi wneud eich coesau chi ar traed fyna. Gallwch chi hyd yn oed roi celch bach fyna ar gyfer y llygad yn barod. Nesaf, ni'n mynd i fynd lan trwy'r llygad i wneud yr A. Bocs ar gyfer y D. Bocs ar gyfer yr E. Yr sy'n nesaf, so geith yr yr fynd lan a draw. A wedyn mae eisiau rhannu'r bocs i'r ôl yn 2. Okay? So, gyntaf. A, so lan a bwlch. A wedyn gallwch chi roi un bach arall fyna i wneud yr A. Nesaf, ni'n mynd i wneud D. Felly wneud D, ni'n mynd mewn ychydig a nôl lan. A wedyn mae'r bocs bach ni yn mynd fyna. Dim yn y goes, ond yn y bocs sydd yn ni ar y gwylod ar y chwi. Add. E. Draw dwywaith, fel wnaethon ni lan fan hyn, i'r dde. Mae Ardd ni'n barod, felly dys dim eisiau gwneud i byd o hwnna. Y yw draw y lawr, a yn lan, ond dim fyny reit i'r top. Felly ni wedi gwneud 3 yn barod, a dyma'r un ola, y draenog. Felly i wneud y draenog, ni'n mynd i fynd cwbl o zigzags yn mynd lan, a'n dod o fel lawr i'r gweilod fan hyn. A dros y gweilod, gen i cwbl o zigzags bach hefyd. Cyn bod ni'n mynd y rownd fel yna. A wedyn ar y diwedd fan hyn, beth sy'n eisiau ni yw rhywbeth fel yna. A wedyn mae gyda ni ein trwyni. Gallwch chi roi llygad bach mewn fyna'n barod i'r draenog. A wedyn gallwch chi roi i drad mewn hefyd. Okay, so mae'r draenog o ran y gair yn mynd i fynd mewn yn y darn pigog. So i wneud D, ni'n mynd i fynd draw a lan. Bocs mewn fyna, ble mae hwn wedi gorffen. A wedyn gallwch chi ddod lawr fyna. So D. Yr. Lan a draw. Dyna'n yr. A. Lan a bocs. Dra. E. Yn gallu dod lawr fan hyn. Yn nesaf. Lan fyna. Yn. A wedyn o G gewn ni dorri hwnna'n hanner. Gewn ni'n o ni fyna, a wedyn G yn ofalus iawn. Yn gallu ffito fyna. Okay. So chi eisiau rhoi mwy o fanylion, bach o wair ac yn y blaen, croeso i chi. Felly blodyn bach i fynd gyda'r gwenynen yn holl o lan i chi. Yn amlwg mae eisiau i'r gwenynen fod y lliw cywir. Oren brown cochlyd yma ar gyfer y cadno yn ei edrych yn fwy amlwg beth yw e. Gallai'r aderyn fod yn unrhyw liw. Os chi eisiau dewis robin goch, gallwch chi roi bron bach goch iddo fe. Os chi'n gwneud titw Thomas, gallwch chi wneud e'n las. A wedyn draenog cefn bach brown iddo fe siwr o fod. Falle brown tywyll a brown gole, neu beth bynnag i chi'n credu sy'n edrych orau. Gallwch chi wneud un o'r rhain yn unig, a wneud ar dudalen mawr. Gallwch chi wneud un ar y tro. Neu gallwch chi wneud fel fi wedi wneud a wneud nhw gyd ar yr un pryd. A yn amlwg mae croeso i chi hefyd i wneud unrhyw anifeiliaid eraill byddech chi yn dueddol o weld yn yr ardd
Unrhyw beth chi yn neud, cofiwch bod croeso i chi rannu nhw gyda fi. So pob lwc i chi, mwynhewch, a disgwyl mlaen i weld beth ych chi'n creu. Dyma ni den fel fi di lliwio'n rhai. Defnyddio ryw oren y brown ar gyfer y cadno fel wedys i. Dwi wedi mynd am ditw Thomas Las. Y wynenen, peidiwch lliwio'r di yn rhy galed, neu beth wneud ddigwydd yw newch chi golli'ch llythrennau chi. A wedyn mae'r draenog gyda fi mewn gwahanol frown ar y gwaelod. Felly, wel wedys i, pob lwc a mwynhewch.